لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pour l'unité 1, on a l'orthographe. Le titre de cette séance, c'est la lettre C se prononce S et la lettre C se prononce K. On a la page 20 pour le livre pour communiquer en français. Donc, je commence par j'observe et je découvre. J'ai lu les deux phrases. La mariage est célébré après la vente de la récolte. La deuxième phrase, la mariée porte un caftan blanc et une coiffure rouge. Ça, c'est les deux phrases. 2. Je manipule et je réfléchis. Je manipule et je réfléchis. Je recoupais les mots qui contiennent C. Dans les deux phrases, je recoupais les mots qui contiennent C. On a la mariage et célèbre. On a aussi après la vente de la récolte. C. On a aussi dans la deuxième phrase, la mariée porte un caftan. Très bien. Un caftan blanc. La lettre C ne se prononce pas, mais je recoupais. Parce que la question, je recoupais les mots qui contiennent C. Donc le mot blanc, il contient C. Et une coiffeur. Très bien. Ça, ce sont les mots qui contiennent C. Célèbre, récolte, caftan, blanc, coiffeur. La question 2. Je lis ces mots et je compare la prononciation de C. Pour le premier mot, célèbre. Je prononce C, S. C'est l'indéniable. Je prononce S, célèbre. Deuxièmement, récolte. Et dans ce cas, je prononce K. Récolte. Troisièmement, caftan. Caftan. Donc, je prononce K. Je prononce dans ce mot K. Blanc. Blanc. Dans ce mot, je ne prononce pas la lettre C. Et la dernière mot, coiffeur. Coiffeur. Et donc, je prononce C, K. Et donc, parfois, je prononce la lettre C, K. Et parfois, je prononce C. Ça, c'est le titre de ce cours. La lettre C se prononce S et la lettre C se prononce K. Et donc, parfois, je prononce C, S et parfois, je prononce C, K. Donc, on a une règle pour prononcer C, S et C, K. إذن فوقاش كنقرا سي اس فوقاش كنقرا سي كا. إذن باش نعرف فوقاش نقراها اس وفوقاش نقراها كا غادي نشوف لا لاتر اللي كيجي من بعدها. إذن نشوفوا لو مو الأول سي ليبر. إذن علاش قريت هذه اس؟ حيت اللي موراها لا لاتر او. لو مو الثاني ريكولت. إذن علاش قريت هذه كا؟ حيت موراها او. اذا هنايا غادي نكتبهم. اذا في الاول كان عندنا او باش قريناها اس، وفي هنايا كان عندي او باش قريتها ك. اذا نكتب هنايا او. اذا الا جاني من مور هاد السي جاني او نقراها اس، جاني او نقراها ك. نشوفوا الكلمه الثالثه كافتون. اذا علاش قريتها ك هنايا؟ حيت من موراها جاني ا. اذا نكتبوا هنايا ا. اذا الا جاني من مور سي
A إذا غادي نقراها K. Blanc هنايا ما ne prononce pas. لا ديرنيير مو coiffeur. إذا علاش قريت هذه K؟ حيت جاني من موراها O. إذا ها هي هنا. إذا إلا جاني إذا من هاد الكلمات هادو غادي نستخرج واحد القاعدة. شنو هي؟ إلا جاني من مور سي او نقراها اس. إلا جاني من مور سي او ولا ا نقراها ك. بحال هنايا ريكولت، كوافور، كار، كوافور، كوتي. إذا هادو هما لي مو فاش كيجيني من مور اس من مور سي او ولا ا كنقراها ك. Face A, je retiens. C avec E et I se prononce S. Exemple, glace, cinéma. إذا علاش قريت هذه S حيت من موراها E وهنا S حيت من موراها I. C avec A, O, U se prononce K. Exemple, car, côté, culotte. إذا علاش قريتهم K هنايا حيت من مور سي عندي ا نقراها ك، من مور سي عندي او غادي نقراها كو، من مور سي عندي يو غادي نقراها كو. اذا pour certains mots سي se prononce سي prend une سيدال هادي اللي تحت من هاد الشرط هادي comme façade se prononce اس. اذا اشاك فوا نشوف اس تحت من هاد العلامة هذه سيدال، سي سيدال، إذا غادي نسميها سي سيدال. إذا فاش نشوف هاد سي سيدال غادي نقراها توجور سو برونونس اس، توجور سو برونونس اس. إذا ça c'est pour je retiens. Je m'entraîne. Je classe les mots suivants dans le tableau. Camarade, accès, accent, côté, face, car, il font ça, elle lance ça. J'entends S, j'entends K et j'entends S et K en même temps. Le mot. Et donc, on commence par le premier mot. Camarade, camarade. Et donc, j'entends K. Pourquoi? Parce que on dit من مور سي عندي A, camarade. Accès. إذا هنايا j'entends S et j'entends K. Accès. Accent. إذا toujours j'entends S et j'entends K. Accent. فاش كتكون عندي السي حدا السي كنقرا الاولى ك والثانيه كنقراها على حساب الحرف اللي عندي هنايا من موراها. قلنا او سي كوتي. اذا j'entends K باسكو اس شنو جا من موراها؟ جا من موراها او. اذا غادي نقراها K. j'entends K. face. إذا j'entends S. J'entends S parce que من مور S عندي E. car j'entends K. j'entends K. إذا parce que من مور S عندي A. elles font ça. إذا هنا عندي سي سيدال. إذا سي سيدال غادي يكون j'entends S. elles font ça. elles lancent ça. دين فاش تكون عندي هاد سي سيدال توجور هاد سي كتقرا S. c'est facile. إذا pour je m'évalue je complète les mots suivants par C ou C سيدال. Donc, je complète les mots suivants par C ou bien C sidal. Donc, on a C sidal toujours se prononce S. Ou C, parfois se prononce K et parfois se prononce S. Et là, هنا façade, façade. إذا هنا عندي A ما يمكنليش ندير هذه حيت إلا درت هاد سي سون سيدال غادي نقراها K. إذا خصني سي سيدال. إذا غادي نقراها فاساد، فاساد. كون درت هذه غادي نقراها فكاد. إذا هذا خطأ. إذا فاساد. إذا خصني سي سيدال هادي. فاسيل. إذا هنا عندي إي ما نحتاجش لهاد سي سيدال، نحتاج غير هادي باش جونطون اس. فاسيل. أكوتي، أكوتي. إذا إلا درت هاد سي سيدال غادي نقراها أصوتي وهذا سي فو. إذا غادي ندير سي سون سيدال باش تقرا لي كأكوتي. إذا شنو جايني من مور هاد السي عندي او. إذا بلا ما ندير هاد السي سيدال إلا درت غير هاد السي هادي غادي تقرا لي جونطون اس. إذا كلاس. إذا غادي ندير هاد السي سون سيدال. إذا الوحدة اللي درت فيها سي سيدال هي هاد فاساد. لي زوطخ درت فيهم غير سي سون سيدال. La deuxième question, je recoupais des mots contenant S est égal S ou S est égal K. إذا هنايا غادي ندير واحد الجدول مثلا بحال هكا. وهنايا غادي ندير سي إت إيكال إس وهنايا سي إت إيكال كا. هاد الجدول هذا
قلنا في le texte de lecture. إذا غادي نمشيو le texte de lecture. Les mariages sont souvent... le titre de ce texte, c'est Un mariage dans le Haut Atlas. Les mariages sont souvent célébrés. إذا هنايا C, j'entends S. إذا غادي نديرها في الخانة الأولى. En septembre ou en octobre. إذا هنايا C, j'entends K. C est égal à K. Après la récolte. إذا C est égal à K. إذا C se prononce K. Et la vente des fruits. Le jour de mariage, le futur mari porte une djellaba blanche, 10 babouches et un poignard en argent. La jeune fille est vêtue d'un ensemble de couleurs. إذا هنايا C, j'entends K. إذا C se prononce K. إذا C est égal à K. Blanche coiffée, C est égal à K. إذا C se prononce K. D'un voile rouge et enveloppé d'un drapeau blanc. هنايا ما كنقراش هاد السي هادي blanc. Pendant 7 jours, on chante et on danse selon la tradition amazigh pour le plaisir de lire. إذا صا هادو هما الكلمات اللي غادي ندير. إذا في الخانة الأولى اللي درت تمايا غادي ندير هادي célèbre. إذا سي إت إيكال اس. وفي الآخرين غادي ندير هاد 4 ديال الكلمات سي إت إيكال أكا. إذا هنايا إذا الأولى غادي نديرها هنا و4 ديال الكلمات الآخرين غادي نديرهم هنايا سي إت إيكال اس و سي إت إيكال أكا. إذا إلى هنا نكون قد انتهينا من هذا الدرس ديال لورتوغراف. لا لتر سي سو برونونس اس اي لا لتر سي سو برونونس كا. إلى اللقاء.